We value our relationship with Ukraine because of Ukraine and Ukrainians. That Kanadalılar Kanada ve Ukraina arasında munasebetlerniñ qıymetini keseler, çünki o olarnıñ kelecek inkişafı içün qaviy tutuvıdır. Biz Ukrainanı Avropanıñ qomşu ya da Rusiyeniñ parçası kibi dep saymamız. Ukraina Kanada içün öz-özünden qıymetlidir. Kanadada çoq ukrainler yaşay. Ukrain yemekleri ve medeniyeti bizge yahşı tanış ola. Ukrain tamırnen kanadalılarnıñ çoqusı Ukrainada yaşağan ukrainlerden daa yahşı adetlerniñ qıymetini keseler. The interesting thing about cultures that end up in other countries is that they hang on to certain symbols, maybe even more than sometimes in the homeland. Uh, do I have a vyshyvanka? Have I worn it? Sure. Uh, did we have 12 di meatless dishes for Christmas? Men vışivankanı kiyemmi? Elbette. Menim ailem saçevnikke 12 aş pişiremi? E. Meraqlı tedqiqni Vahtang Kipiani keçirdi. O, kanadalı ukrain fenomenge bağışlanğan edi. O qayd etti ki, Kanadada gopak oyunlarnen ukrainler tango dersligi kibi kelgenini oğraşalar. Küçük kanadalı şeerlerde aerobika ve halq ukrain oyunlarını ötkerileler. Things that are Ukrainian dance and aerobics clubs. There is a national consensus in Canada on this. Well, in Canada, when the vote in the House of Commons, the final vote, happened on the Free Trade Agreement, the result was 304 to to nothing. So Kanadada Ukrainağa ait olğan milliy konsensus añlamı bar. Bizim parlamentimiz Ukrainanen serbest ticaret oğrunda rey bergende, iç bir deputat qarşı olmadı. Keçken senede kanadlılar Ukrainağa million dollar ziyade yatırım kenler. Çoqusınen o, muvafaqiyetli kompaniyalılar ve böyle yatırımlar olarğa devamına inkişaf etmege yardım eteler. Meselâ, şimdi şeker saada eñ muvafaqiyetli istisalcı olğan bir kompaniyağa salım ete edik. İlâve yatırımlarnıñ yardımınen olar IT kompaniyalarnen işdeşligini başladılar. So I think as one of my colleagues calls it, you combine brains and grains, and you know the two big comparative O, köy hocalıqqa kirsetilüvine sebebi olğan. Böyleliknen yañı fırsatlar ve köy resurslar peyda olalar. Kapital yatırımlar inkişaf içün ilâve aletlerni bereler. Kanadağa ukrain ihracı aqqında aytsaq, Keçenden meyva şırasını satmağa başladıq. Bu aşayt kanadalı bazarda çoq yerni alğan. Demir yollar içün aletler de rağbetliler. Köy hocalıq saada biz biri-birine soyanı satqanını meraqlıdır. Ukrainada bazı vilâyetlerde, ayrıca Harkivde, ukrainalılar buzuna dayanğan soyanen meraqlanalar. Aşayt içün ukrain resurslarınıñ qullanuvı kanadalı istisalcılar içün elverişlidir. Biz farqlı saalarda ve proyektlerde çalışamız. Yahşı misal, Kanadalı qaramannıñ dostu proyekti. Here in Ukraine working with both veterans and children with special needs. We have a agriculture project for farmers who are in the conflict zone in the east with the food O, Ukraina Silâlı quvetleriniñ aqlamına ve ukrain göñülli batalyonlarğa yöneleştirgen. Daa cebe yerleriniñ agrariyalarnen çalışamız. Ukrainanıñ cenübiy vilâyetleriniñ meyva ve sebze ösümlikte işdeşligi bar. Bundan ğayrı, Kanada arbiyleriniñ kerekligine tez cevap berdi, gemilerni, uçaqlarnı donatmalarını bergen. Kanadlılar ukrain arbiylerge, ekimlerge ögrenüvlerni keçireler. Soñki eki yıl devamında kanadalı talimatçılar birinci yardımını bermege ögrete ediler. Keçende farqlı kilselerdeki papazlar içün derslerni berdik. Cenkâver alında din hızmetini nasıl etmege ögrete edik. Derslerni keçken ukrain askerleriniñ çoqusı ileriden ediler. Duydım ki, olar er kes özüni cesür vatanperverler kibi kösterdiler. Most of the groups of troops that our Canadian soldiers have helped train have come off the front lines from the Donbass and come back. What I hear from our Canadians is that these are tough, patriotic, brave soldiers. Şimdi er kes ateşni toqtamasını istegende derslerniñ esas maqsadı, Askerlerniñ boş vaqıtnıñ teşkil etüvi. Lâkin kanadalı askerler de ukrainlerden tecribeni ala bileler. Ukrainlerniñ tecribesi özgündir. Soñki on yıl iç bir ordu cenk keçirüv tecribenen körüşmedi, toplar, uçucısızlar iştirak etkende. The conflict has to be dealt with, but it can't be the O, 21-nci asırnıñ Birinci cian cenki kibi, amma ğarptaki qavğası Ukrainanen esas assotsiatsiyası olmağa kerekmey, çünki ülkeniñ 93 fayızı adiy ayatnen yaşay ve em de turistlerni, em de investorlarnı qabul etmege azırlar. Men Lvivni sıq ziyaret etem, lâkin keçende cenüpke Nikolayevge ve Hersonğa kelüvim meraqlı olğan eken. I'm going next week to Yaqın vaqıtta men Mirgorodnı, Poltavanı, Pervomaysknı ve Harkivni ziyaret etmege planlaştıram. Ümüt etem ki, bu ziyaretimden soñ mende çoq sevimli yer olacaq. Keçkende Kubekten bizim tanışlarımız Ukrainada eki afta buluna ediler. Aytmağa kerek ki, olar iç bir slavân tilini bilmeyler. Buña baqmadan, vaqıtnı yahşı keçirdiler. Olar Karpatlardan Poltavağa qadar yolnı teşkil ettiler, ufaq musafirhanelerde toqtap, er yerde özüni oñaytlı ve havfsız duya ediler. Ukrain yollarında aydamağa bile alıştılar. Asılında, eñ çoq yol tüzetmelerini soñki yazda kördim. Keçende ekologiya nazirinen laf ete edim ve bildim ki, yol tüzetmelerden soñ Sinevir gölde turistlerniñ sayısı beş kerege çoqlaştı. Ufaq deñişmeler bile büyük tesirni ete bileler. Ukrainlerde yañı fırsatlarnen tez qullanmağa istidatı bar. Güzel misal, halq ögünde yapılğan ProZorro satın aluvlarnıñ tertibatı. Onı pek tez işlettiler. O, dünyadaki grajdanlar içün eñ alışlanğan tertibattır. To the ordinary citizen who's interested, who wants to have a look, than most other systems in the world. The other example would be the national police rollout. From the first idea, because we were part of working on it in January of 2015, the first police were on the streets in July. Diger misal, polis islâatı. 2015 senede yanvar ayında biz bu proyektniñ qısımı edik. İyül ayında azbarğa ilk politsiya çıqqan. Açıqça aytsaq, Kanadada bu vaqıtta tek proyektniñ teşkerüvi ola bilecek edi. Mında ise yarım yıl devamında proyektni işlettiler, derslerni keçirdiler. Politsiya endi çalışmağa çıqqan. Namus inqilâbından soñ er kes tez deñişüvlerni istey. Ve, elbette ki, daa çoq şey deñişmege kerek. Lâkin Ukrainada soñki sefer 16 yıl evel olğan adam kibi, men deñişüvlerni endi kördim. Yañı nesil ösken. Ükümette ve ufaq şeerlerde adamlar arasında laflar farqlılar. 90 senelerde olar başqa ediler. Ukrainler faal sürette çoq saada işdeşleyler. Atom stantsiyası bulunğan yerde, Energodar şeeriniñ başı Avropanı ve Şimaliy Amerikanı ziyaret etti ve andan öz işhanesine yahşı tecribeni ketirgen. 25 yaşta olğan ukrain mütehassıslar ükümette çalışa bileler, çünki olar eñ yahşı dünya biznes mekteplerde tasilni alğan ediler. Çernovtsılardan menim tanışım Kaliforniyada ve Pittsburgge eki IT-kompaniyağa çalışa. Onen beraber Yaponiyada muzıkalı taqımında yırlay. Onıñ içün siziñ ülke süretinde eñ müimli, adiy ukrainlerniñ arzuları ve olarnıñ irişmeleri.